maf gorí diban, añára zeddúr fari eddúr systematic bábe lagói sai, kissú harone dhoilla dhoilla óiye de asé, onoráttu ocánti lagilé maf gorí diyon, añára ekkán goromor thaimot mare, suitable thaim no óileyo kissú English festival lagói añára gorí de tolla. Añí kissú clear message ar indication ekkán ekkán community ar UN ore. We are thankful to the UN agency and Bangladesh for aid we do receive, but need for space resource available. We cannot survive or find in this condition much longer. We need urgent action from United Nations and international community. On behalf of Rohingya community, I urge you to concrete step. Allahu Akbar, Allah, tui añárar ekkán zaga anir buli, Allah. Allah, tui añárar Arkanor zai, Arkanor zominor abar ujala gorí, Allah. Allah, montiri ól, president ól, boro boro hakem ól, lidar ól, neta ól, beggúnor dilor maze Rohingyar muhabbot foida gorí de, Allah. Beggúnore Allah, joldi tu joldi Rohingyar mosola hól óibar ikká bábibálla toufik de, Allah. Allah, decor mohona duniyai, Allah. إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.